our special program where we're honoring the late Dr. Saulos Klaus Chilima and celebrating his life. Ndikulandireni kuli konse kumwe mukuonera Zodiac Television. Ine dzina langa ndine Robert Kalua. Tikupitirira ndithu ndi program yathu imene yapadera imene ndithu tikumakamba zambiri kapena ndithu kukumbukira moyo wa the late Dr. Saulos Klaus Chilima. Ndiye mungati ndachitira dzulo tinacheza ndi akuluakulu ena ochokera mabungwe omwe si aboma amene anabwera pano kuzatira nkhula komanso kutiuza amene amagwirira ntchito ndi Dr. Saulos Klaus Chilima. Leronso tikhale tikucheza ndi akuluakulu ena ochokeranso mabungwe osiyanasiyana komanso tili ndi ena amene atatiimbire mafoni makamaka anawonso kugwira ntchito zosiyanasiyana amene ndi luso amapanga zosiyanasiyana onse wakhala tiimbira mafoni kuti timve kuti kodi imfa imeneyi komanso ndithu zomwe zagwera dziko linozi makamaka chitsogolo tichite motani komanso ngati achinyamata kodi kupita chitsogolo tiyenera kuchita bwanji. Ndiye lero tikhale tikuyankhula kwambira tikhale tikuyankhula ndi chairperson wa Misa Malawi amene ndi Gordon Matonga akhale akubwera mu studio muno chapo mpano kuti timve kuti kodi takulandaniso mmene nena mucha kuti tikhale tikucheza ndi chairperson wa Misa Malawi Gordon Matonga amene kuti atuze zambiri mwina za mmene atolankhani agwirira ntchito ndi president makamaka vice president amene ndithu tikukumbukira moyo wawo pano. Gordon ndikulandire ku program yathu yapadera. Zomwambiri potikhana. Choyambiri yani mafuna ndidziwe ngati makamaka chairperson wa Misa Malawi kuti kodi atolankhani amene apangira mena agwirira ntchito yawo kuyambira pamene zinatigwera paja mwina kufikira tsiku la lero. Tinene kuti ngati Misa Malawi mukuona kuti atolankhani ntchito yawo akuyigwira motani? Zomwambiri choyambirira ndiperekeso uthenga opepesa ku banja la Chilima kazawo malemu mmene Chilima komanso ku mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi boma la Malawi pa imfa imene yatigwera. Ife atolankhani komanso ngati gawo limodzi la Malawi tili okhumudwa ndi imfa imeneyo ndi pachisoni chifukwa chakuti Dr. Chilima anali munthu ofunikira kwambiri mdziko muno komanso mmene mwanenera Dr. Chilima analiso ndi ubale wabwino kwambiri ndi atolankhani ambiri mdziko muno. So kwa ifeso pamene dziko likulira tikulira nawo limodzi ngati atolankhani chifukwa chakuti imfa imene yakhoza wina aliyense Malawi muno. Kubwera ku funso lanu kutengera kuti kodi atolankhani imfa imene agwira ntchito yawo motani. Ndithokoze kwambiri azinzanga atolankhani mdziko muno chifukwa agwira ntchito yotamandika kwambira pamene ndege inaso kuuza mtundu wa Malawi kudziwitsa kuti ndege imene anakwera wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino wasowa tinadziwira kwa atolankhani. Komanso kuti chikuchitika ndi chani ino pamene ndege yasowa timadziwira kwa atolankhani. Ndi atolankhani ambiri yesa kulimbikira kugwira ntchito usiku ndi usana uthenga wina ufunikira mwina kungowunikira mtundu wa Malawi kuti kodi mtolankhani kuti atenge nkhani ija ayibweretse kwa anthu kuti amve ka process kake kamakhala kutani komanso how should the understanding be kuchokera ku anthu angamamvetsetse bwanji kuti atolankhani ntchito yawo amagwira motere chifukwa pa nthawi zinati maona kuti makamaka masamba mchezo anthu akuyankhula zodabwisa kuti chakuti bwanji simukunena chakuti bwanji simuku iya apa mukukamba zolakwika mainewo makamba izi. How do you think that should be handled? Robert, nyengo imene tudusai ndi nyengo yovuta kwambiri. Anthu achisoni pamene anthu akulira pamakhala kuti mitima ili mwamba pamakhala kuti anthu ali maganizo mwina ambirimbiri. Ndiye pa ntchito ya atolankhani timaphunzitsidwa kuti tiyenera makhala ifeyo anthu amene tikhala anthu omaliza kuti tisokonezenso anthu pamene anthu akufuna mayankho ifeyo tiziyesa kuti tapase zoona zokhazokha. Ndiye pamene zinthu za sensitive ngati izi zachitika pamafunika kuti atolankhani tifufuze bwinobwino china chilichonse chimene tisananene. Ndiye anthu amakhala okamba zosiyanasiyana ena amatha kungozongomva kumawuzanso anzawo ngati kuti ndi zoona. Ntchito yathu ifeyo ndi kufufuza kuti kwenikweni chachitika ndi chani
komanso pamene tikulemba nkhani zija tizizwa kuti kodi zoona ndi ziti komanso maganizo anthu ndi ati. Zinthu zimene tikubweretsa ku magulu ngati kuti ndi maganizo anthu chabe tiyenera kufotokoza kuti awa ndi maganizo anthu chabe. Zimene tapeza kuti ndi zoona tiyenera kuti izi ndi zoona. Ndife timasiyanisa pakati pa news ndi ma opinions. Pamene tikukamba za news timenera kungotsatira zokhazo zimene tuzwa zokuti izi ndi zoona zake. Ndiye pena anthu amakhala mitima ili mwamba chifukwa chokuti akufuna adziwe kuti chachitika ndi chani. Koma ife pamene tikufuna kuti tipange deal with issues of speed, the agency of matters, timenera so mapanga deal with the sensitivity ya zinthuzo. So the way we deal with issues of sensitivity is to make sure that every information that we are getting tukupanga verify kuti ndiona kapenayi. For example, nkhani ngati ya ngozi za ndege, ife atolankhani sima expert kuti ngozi za ndege zimayenda bwanji. Anthu amene timakhulupirira ndi kudalira kuti atifotokozere kuti ngozi za ndege zimakhala bwanji ndi anthu amene anapanga studies za aviation. Ndi zinthu pamene maona kuti atolankhani pena aoneazo kuti izizi sitinganene kuti chinachitika ndi chani chifukwa ife sitinapanga investigation imene. Ndi anthu azikhaso pena kumvesesa kuti atolankhani angatokhala ndi chilakolako kuti afotokoze china chilichonse, komano atolankhani amangololedwa kufotokoza zinthu zimene zatsimikizidwa. Komanso information ina imachokera kwa maofesi ena ngati mwina kuboma, komanso ngati ngozi yachitikayi aine ake andege anala mala defense forces. Ndiye tiyeneso madalira iwo kuti atifotokozere kuti chinachitika ndi chani. Ife sitingangopanga speculate kuti chinachitika ndi chani. Ndiye ntchito yathu kwambiri timadaliranso anthu ena kuti tiziwe kuti choona chenicheni chachitika ndi chani. Chabwino kuti mwina funso lomaliza nkumati relationship kapena ubale pakati pa office ya Malemu Vice President ndi atolankhani unali utani ubale umenewo kapena nditine kuti upitirira motani? Office ya Vice President nthawi imene Dr. Chilima anali mu office inakhala pa ubale wabwino kwambiri ndi atolankhani. Kwa Dr. Chilima ngati munthu tingathandiza zoti ubale wawo kwambiri mwina unayambira ndi atolankhani mbene anali mwina ku corporate world before joining politics. Anapanga ubale ndi atolankhani ambiri, ubale wabwino. Amene anali ku office yawo ngati wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino anathandiza kwambiri atolankhani pa zochitika zawo. Ndikukumbukira kangapo konse pamene takhala timapanga mapulogalamu athu ife a Mr. Malawi mwina upanga ma fundraising, Dr. Chilima amatigwira mkono kutithandiza kuti manga support. Zinthu zimenezo nzoti takhala tizakumbukira mpaka nakalekale. Komanso amakhulupiriranso ma issues ya transparency ndi accountability amene ifeyo timakhala tikupanga promote ngati Mr. Malawi. Akhawo kamba kawiri zoti dziko lino liyenera kusintha zinthu zingapo mmene timagwirira ntchito. Chinthu china chimene amapanga champion chinayo kuti tiziuzana zoona. Ndife ngati atolankhani makamanga bungwe lathu la Mr. Malawi timakhulupiriranso kuti anthu kuti dziko lipite pasogolo anthu azikhala ndi information yokwanira. Ndi zinthu ngati zimenezi ife tikuona ngati zinthu zina zoti ngati kwa atolankhani kuti zakumbukira. Anali munthu wamasuka kupereka ma interviews. Mwina pawere ngati ya Zodiac pano mungatikumbukiraso anali mmodzi mwa amene anapanga nawo participate even ma presidential debates chisankho cha 2019. Izi ndi zimene zikusonyeza kuti nkulu ya makhulupirira kwambiri ntchito atolankhani zipita pasogolo. Amapereka ma interview kwa atolankhani mwapo ndi apo. Ndi izozo tizakumbukira ngati munthu mmodzi amene amakhulupirira ntchito atolankhani zipita pasogolo. Okay. Ndiye paliso nkhani mwina imene imakhala tukamba kwambiri pakagwa zinthu ngati zimenezi njizungu timati fake news, nkhani zosatsimikizika kuti kodi uthenga ngotani. Nthawi iyi ndi nthawi imene kumatuluka zinthu ngati zimenezozo. Kodi ngati chairperson wa Mr. Malawi atolankhani kapena anthu amene timawapatsa nkhani kunjako unganenepo bwanji pa nkhani za nkhani zosatsimikizika zimene anthu pena amati akamva amamba kupanga act ena afuna kupanga izi ena kuti akamazazindikira amazati nkhani chatu inali yabodza. So ngati dziko zimene ziti zipange hando bwanji komanso ngati atolankhani how should they go about kukakhala kuti kutuluka nkhani zambiri zoti nzabodza? China nkhani zikatuluka matatu sandatolankhani zikati atolankhani okuti anatere.
nkhani imene tione pa magawo angapo. Gawo loyamba ndi kodi atola nkhani ngati ife ogwira ntchito yowulutsa nkhani kuuza anthu tingapange chani kuti tilimbane ndi nkhani yoti ya fake news. Number 1, atola nkhani tiyenera kuti pamene pakusowa uthenga pasakhale gap. Pachizungu amanena zokuti vacuum creates problems. Ife we should avoid kuti pange create information vacuum. So wherever we know or anticipate kuti anthu akhala ndi mafunso, tiyeni ife tiafusire amalawi mafunso aja kwa anthu oyenerera. Cholinga chokuti mayankho amene azibwerawo athandize kuti wina asapange create nkhani zabodza zoti anamiza anthu zoti dziko lilowe nazo kuchisawawa. Chachiwiri, ngati atola nkhani nafenso tisakhale onyamula fake news. Ndiye pamene anthu atipeza ndi information yokhuzana ndi zinthu zina zake, tiyenera kukhala kaye odekha ndikugwira ntchito yathu moyenera bwinobwino. 1, tiyenera kupanga verify information iyo kodi information iyo ndiona. Number 2, pamene tikuyankhula ndi anthu tipange kaye check kodi munthu amene tikuyankhula naye kodi alidi mu position imene akunena kuti iyeyo ndi imeneyo. China tiziona kuti kodi munthu amene ndikuyankhula naye ali relevant pa issue imene ndikuyankhula naye. Mwachitsanzo ndinapereka kale chitsanzo mbuyo muja kuti nkhani ngati ya ngozi ya ndege sungamafunse munthu woti sanapangepo za aviation, sanayendesepo ndege, sanapangepo za panga control mmene ndege imayendera, ndikumamfunsa ma technical questions. Mapeto ake ufunsa munthu woti mwina amene mwina kungokufotokoza kuti anaona chani, mwina ndege inadusa pati, kumamfunsa ma technical questions ndikuzibweresa kugulu nkukhala ngati mukusogolera anthu kuti akhale ndi information yolakwika. So being able to ask relevant questions to relevant people is one way to avoid fake news becoming widespread. Gawo lina ndi la anthu amene ali maofesi ofunikira amene amakhala ndi information. Kuti tiponge avoid kuti rumors azipitirira kumangochuluka nkhani zosakhala bwino, azipereka information nthawi yake kwa moyenerera. Pamene anthu ali ndi mafunso ayankhe mafunso aja kuti atola nkhani atenge nkhani zoona zokhazokha zipite koyenerera kuti anthu azizitsatira. Chachitatu, pempho lathu kwa azathu amene amalawi azathu amene akufuna information azitha kutsatira nkhani zija ku ma wireless ndi nyumba zoyenerera zokhazokha. Asangotenga zina zonse zimene zimaveka pa ma Facebook kandi ma WhatsApp ndo zitenga ngati zoona. Masuku ano technology yathandiza kwambiri kuti fake news zipanga spread. Lero munthu ungathopanga create a picture yomaoneka ngati ndiwe Robert olo video imene mauso ngati ako amene anthu kukhulupirira kuti Robert wayankhula izi, koma zimene zichazo utapanga create pa phone yako wasafuna masuku ano sizofunika so even computer ya ndi sophistication ya fake news ipangise anthu kuti asamangokhulupirira zina zilizonse. Akaona zithunzi asangochitenga ngati chithunzicho ndichoona, akaona video asakhulupirire kuti video ndiyoona, koma azikhulupirira anthu okhawo amene ntchito yawo ndiyoti anaphunzitsidwa kuti azipereka information imene. Apite matsamba anchezo ngati afuna kutsatira zinthu pa Facebook, ma wireless, ma newspaper masuku ano ali ndi ma pages awo ma Facebook oti amapereka nkhani ngati zimenezi. Asangova chinthu kwanzawo kwamba kuza anthu mamene basimu adikirire kuti amveka pa wireless, amve pa MBC pa Zodiac pa TVN ndi akhulupirire kuza anthu ena. Chimenecho chithandiza kuti nkhani ya fake news ichepe kwambiri malamu. Chabwino Gordon, ndikuthokoza kwambiri kuti unatenga nthawi ndithu utamva kuyitana kuti ndipite ndikacheze ndithu ndi achibale ku Zodiac iko. Tathokoza kwambiri kuti unabwera ndipo watitambasulira nkhani zambiri zimene mafunso ambiri amene amalawi amakhala nawo kukagwa nkhani zikuluzikulu ngati izi, komanso kuti kodi ngati dziko kupita chitsogolo tikamagawana uthenga tingachite motani, komanso atola nkhani
atolankhani amakhala kuti ali ndi information ambiri mafuna kupereka, they've got ntchito makhala yochuluka atenge izayike uku cholinga kuti dziko la Malawi likhale likumva bwino ndikumapita chitsogolo. Mwina usanapite Gordon, tikulira vice president wa dziko lino amene ndithu amacheza ndi anthu ambiri, mwina ungakhale ndi mawu omaliza kuti ineyo mawu anga omaliza pa program imeneyi akuzokhala wambiri pamene tikulira munthu wankulu amene anali wachiwiri mtsogoleri wa dziko lino, langa ndi pempho la Malawi kwa Malawi anzanga kuti tikamuyike moyenera ulemu umene akuyenerera, tikumbukire zintchito zabwino zimene anagwira popitiriza ntchito zimenezo. Kwambiri pena timangolira munthu ndi pakamwa, koma iyeyi anali mtsogoleri kuti anali ndi masomphenya amene amafuna kuti dziko lino mwina litakwaniritsa. I think the best way to honor him and his legacy is to continue some of the works he has been propagating over the years. He has a track record of delivery in most of the areas he has worked in, and we have the best way to honor his legacy since his life has been curtailed by this tragic incident is to ensure that we continue the great work he was working towards fulfilling in the country. Tatukoza kwambiri Gordon pori unabwera zikomo kwambiri. Tasangala kuti munakana fima sana. Ichatokoza. Amene to Gordon matonga kutuza zambiri za mena atolankhana magwirira ntchito komanso mena akuyenera kugwirira ntchito komanso nkhani zimene zimakhaza bodza nthawi zambiri kodi nkhani zimezi tingazimve motani. Ndiye mukhale pomwepo program imene ikupitirira ndi program imene ndithu tikumva zambiri za mbiri ya Chilima komanso anthu amene amakhalira nawo amene anagwira nawo ntchito komanso kupita chitsogolo ntchito zimene amagwira kuti kodi tingazipitirize motani. Ndiye posekedwa apa ndikhalenso ndikucheza ndi Reverend Mkandawire amene ndi aku Episcopal Conference of Malawi akhala kubweranso mu studio muno, komano pakadali pano ndimafuna kuti Achilima akapita m'misonkhano ola kamacheza ndi anthu akamayankhula anthu malo osiyanasiyana amakhala ndi amakamba miyambi imene anthu ambiri imasangalatsa kwambiri. Ena amatha kungopita kumene kuti akangovuta kuti lero anena mwambi wotani, komanso anali ndi njira imene amayankhulira ndi anthu kuti ampange munthu kuti azingomvetsera kuti kuti mkulu amene yakuti chani, limene anthu ambiri zimasangalatsa. Ndiye timafuna tingokumbutsani kuti tionereko malo ena ndi ena amene amataka yenda amatuza miyambi komanso amakhala ndi mwambi osiyana tsiku lina lilonse sikuti amabwereza iyayi, komanso akamapita towards kukamba mwambi uja amabwera ndithu ndi mawu ena ake amene amapangitsa kuti zikhale zoti anthu azikhala nawo ndi chidwi kwambiri. Ndiye pakadali pano tiye tionere zimenezi. Miyambi ilipo musadandaule, tingoyambira kapena ndi uwu kuti kuphaga wa nsala nkubisa mpini tidendeza tiyambire ndi umenewo mwambi wa lero kafula njira katamamano kutanthauza kuti kanthu kadzitama kuti ayi mano anga akumbamo njira mmenemo. Nde ifeyo amenewo kuti atithana nazo chaka chamawa zinthu zititani kodi tiwina amanena kuti mawu amatani amalenga anzathu ankanena kuti koma moto wa mapesi ndeni mafuna ndinene chonchi kuti kuyambira chaka chino mapesi adule chifukwa ngati mapesi amaleka chonchi kuli bwino tidziphikira mapesiwo. Chifukwa mapesi ake nga special chifukwa nyemba zikoza kupsa kuphikira nyemba kupsa nthumbwana nkupsanso mangina nkutaniso mapesi ake ati amazimozi omwewo ndosa mazidera kuwa tenti zomberani m'manja tagwira ntchito yodabwitsa dziko muno amatiderera anthu koma izizi aliyense adziona kuti pochoka pano tichokeni mangolomera apadera sizinachitikepo kumayi kuno nkoyambaka tikulemba history mu mbiri ya dziko lino adzatilembamo kuti tidabweretsa ndale zokoma koposaposa tiziyang'ananso m'maso a anthu bodza lili m'masomu mukamaona wina kuyankhula namapatira ngati magetsi aku Malawi muziwe kuti ameneyo ngwabodza.
koma mukaona wina akuyankhula mosachechema chedwaniponi pamenepo muziwe kuti mwina tsogolo lija limeneli ndipo tsogolo mwalipeza fodi yako ndi wali pati wapacha ngondani uyu mwampeza fodi uyu ali apayo tisayiwale chifukwa amatero akuluakulu ali pano akuti kodi mphini yobwereza ndiyo imene imacha. Lero tikuti tufuna dziko lokomera aliyense, dziko loti aliyense ali nchochita. Ndekuti pamene ana ang'ono ali ku skulu, makolo achinyamata ena ali kuntchito ena ali ku business tumvana. Osati tsiku kumakhala ilo opanda chochita ayi. Dziko loti aliyense ali nchochita makhala mopanda mabodza, mopanda miseche. Ndi ufiti omwe sukhalako chifukwa nthawi youluka anthu amakhala atatopa agona. Akuluakulu mphechepeche mwanjovu usapita kawiri. Fama lero tuchichewa chake kuti mukadzaona munthu wamkulu awakakamira pampando muzetu wayipitsirapo. Ulimi ukapita patsogolo muli ntchito zambiri mmenemo ndi tomato yemweyo tikamapanga majuisi nyemba zathu zijanafenso timazika mchitini. Kwanza tukunyemba amayika mchitini. Ife yona nyati mchitini sangakhalemo. Muda mfusa adamba wakana. Nchifukwa chake ngakhale ma construction site timaphika mmemo. Ngakhale so makhala chipongwe amanena kuti amene amaphika mmemo ndi amene sazonka. Chipongwe chake amatero. Makosana nonse muli pano makolo anyamata asungwana zikomo tili limodzi masanano nthawi yakuti ayandikira sititalikitsa ayi. Komabe amanena kuti nkhutu simugona ndi njala eti. Tikusireni mwambi uwu. Eti. Kunoko papita ukavota usawopa china chilichonse kukavota aliyense muzitengera mmene alili masina mafumu akuno ndolimba mtima abwera mbiri apa. Kumatengera zimene tulumvana. Ndiye mwambi wake amanena kuti thadzi wapa mazira saopa mpeni. Kunoko kumalayi kuno tikukonza tonsefe limodzi tikumvana. Mwambi wake amanena kuti chala kanyani mchakambi. Ngophweka musadandaule yayi. Amanena kuti mvula silephera kugwa chifukwa zovala zako sizinaume. Tiyambire ndi mwambi kuti musandivute nawonso wina ya ndingoyambiratu. Tikumvana chifukwa twakumachuka mwambi ndiye ndingoyambiratu. Uwu ndi malingana mmene zinthu zikuyendera pano. Zikatha zimakhala kuti zatani zatha. Ndiye mwambi wake amanena kuti mvula sileka kugwa chifukwa choti zovala zako sizinaume. Tikumvana eti? Ndipo chichewa chake chilipo akuluakulu amatero kuti mkango ukamafa umaluma chilichonse. Kaya ndi mwala, kaya ndi chisa, umakaluma ndithu. Uwu atha uwu. Ndipo musadandaule. Khalani achikhulupiriro. Nkhani ya mtsinje wa mulunguzi. Chichewa amanena kuti mphira mmaiziwa mphira amanena kuti mphira sakokera pakamwa chifukwa umayikoka ndi imaza kupulumuka imakumenya pakamwa umapweteka wekha. Tikumvana eti? Ifeyo ndife anthu akuluakulu ndipo kubwerezanso mawu amene nanena kunjamba. Ifeyo ndife anthu amene timaganiza bo. Ngakhale tingaone zowa zotani ulemerero ukubwera. Inu nonse muli apo musaope musafowoke mukhale achikhulupiriro chifukwa zonse zimene zikuchitika lero kumwambako analemba kale kuti kuno ku Malawi tsiku la lero tizakhala pa Chinkana Club. Ndipo chifukwa tonsefe timayimirira mbendera iyi lero tonse tikunena kuti chifukwa cha mbendera iyi Malawi muno mukhalanso mtendere. Malawi muno sitiopa. Ndipo ngati titafe titafa chifukwa cha mbendera imeneyi.
mmene ndimene ndithu ina mwa miyambi imene malemu vice president amakonda kuwauza anthu akasonkhana ndithu pa misonkhano yosiyanasiyana komanso kuonetsetsa kuti akunena zinthu zimene anthu agwirizane nazo kwambiri kuwakumbutsa anthu kuti makamaka moyo ukamayenda namapita pali zinthu zina umayenera kuti uzizionera patali komanso iwo ankakonda kunena kuti ngati tizafera mbendera imeneyi kunena mbendera ya dziko la Malawi kuonesa kuti anali munthu okonda dziko lake kwambiri komanso amatiuza ife ngati achinyamata kuti muzikonda dziko lanu ndiye nanena paja kuti ndikhalenso ndikuyankhula ndi Reverend Mkandawire amene ndithu ndi a General Secretary a Evangelical Association of Malawi ndiye ndialandire program uno Reverend mwaswera bwanji kapena ndikuti ndikulandireni zikomo kwambiri ndikudziwa kuti nthawi ndiyovuta kwambiri dziko lili kudusa munyengo zovuta kwa basi komano ngati Evangelical Association of Malawi mwina tiyambe ndonena kuti imfa ya vice president yakukhudzani motani ndi ntchito zanu choyamba malo mwa Evangelical Association Malawi komanso mabungwe achipembedzo Malawi mafuna kuti tipepese kwambiri ku banja la our vice president amene atisiya Chilima banja lonse komanso tipepese kumtundu wa Malawi tipepesenso kwambiri ku chipani cha UTM tipepesenso ku mabanja onse amene ataya asibale awo pa nthawi ngati iyi kuti Mulungu awalimbikitse ndi nthawi yosautsa kwambiri ngati dziko la Malawi chifukwa tataya munthu amene ali wofunikira kwambiri munthu amene amapereka chiyembekezo ku mtundu wonse wa Malawi pilinso ngakhalenso kwa achinyamata athu pa nthawi ngati iyi tizamukumbukira chifukwa cha zambiri zomwe pali zambiri zomwe mwinaso nthawi si koma tinene kuti wasiya mark yayikulu kwambiri Malawi muno yomwe mwina chomwe tingathe kupanga ngati dziko la Malawi nchakuti mwina tikhale ndi mpata wongokhala to reflect as a nation kuti kodi tingaphunzire chani za zomwe vice president anachita kuti ntchito yomwe anayamba ipitirire choyambirira mwanenapo za patriotism kukonda dziko lake ichi ndi china chomwe mwina tiyambirire anakonda dziko lake ambiri tikudziwa momwe ma elections momwe anachitikira azipani yani iwana ndi chipani chawo koma kusiya aliyense amafuna mpando koma iwo chifukwa cha kukonda dziko lawo adalolera kugwira ntchito ndi anzawo ndi kukhala in a supportive role kuti dziko lipitirire pasogolo kukonda dziko lawo ndiochepa andale amene angathe kuzichepesa amene andikuthekera kuti zinthu yende so kukonda dziko lawo momwe mwanenera ndifuna ndivomereze kuti zoonadi he was very patriotic to this nation and he put the nation first but there's evidence as I've said many other areas kukonda dziko lawo yes pali zambiri zomwe achita zomwe tingathe so kufotokozerazo yes chabwino Reverend Mkandawire ngati akuluakulu azipembedzo zosiyanasiyana m'Malawi muno chimakukhalira ni chophweka bwanji mukakhala ndi mtsogoleri makamaka ndithu kuti kapena ndithu kani mtsogoleri mmene kawachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko akakhala omasuka kuti mmatha kumfikira nthawi ina iliyonse chimathandauza chani ku ntchito imene mmagwira tsiku ndi tsiku ntchito yathu kwambiri ngati atsogoleri ndi ifeyo singakhale kuchita nawo ndale pasogolo okay kwenikweni mbali yathu ndi kuchita advice kupereka uphungu kwa atsogoleri athuwa ndipo takhala tikupereka mauphungu kuyambira kale
kaya munena nthawi ya Kamuzu, nthawi ya Muluzi, nthawi ya Bingu, kaya nthawi ya amayi Joyce Banda. Role yathu ndi kupereka uphungu. Ndeno pakakhala munthu woti ali open door policy kwa ife zimatikhalira bwino kwambiri chifukwa chimafika pacha pakuti sumangika komanso muzaona kuti zikatero nthawi zambiri chifukwa ife zikakanika kupereka uphungu ndi paja nthawi zambiri timamba kumapita using the public media so kuti mpaka amve koma akakhala umasuka nde president awa vice president anali munthu womasuka kwambiri komanso tenenenso ngakhale amene alipo wasopano tiyamikire kwambiri kuti nthawi ina iliyonse azipembezo tikafuna kuti zina zake sizikuyenda bwino timapita ndokanena kuti president bwanji tetere ama masuka kuti fotokozera zimakhalanso bwino kwambiri so tinene kuti munthu akakhala umasuka open to us zimatimangirira kwambiri komanso ifeyo timachita represent anthu amatipasaso pressure tatithandize mwapo timakhalanso ndi kuti tikafotokozere bwino anthu aja monga momwe zonse zikuyendera chifukwa anthu aja nthawi zamakhala mafunso osiyanasiyana nde that openness to us is very very important moti tilimbikitsa azathu andale apitirire ndi with that openness that's what we need. Mmene mumayamba kuyankha funso munanena kuti ngatakulakulu mapereka uphungu kwa makamaka amene amatitsogoleranso mipingo yosiyanasiyana. Ndimafuna ndipezerepo mwayi kuti ndikupaseni mpata mupereke uphungu kwa Malawi chifukwa chonena kuti nthawi ndi nthawi yowawa kwambiri kuona amene anthu akhudzidwira ndi imfa ya vice president komanso munyengo ngati iyi pamakhazi zambiri zochitika anthu muchizungu amati we grieve differently timalira maliro mosiyana ena afuna kulira kuti ena satusa ndi misozi yomwe amankhala chete koma amakhala kulira others are disturbed mentally ena they start blaming church komanso izizi khangati mwina tositi kupemphera mokwanira. What advice can you give to my Christians komanso all those that belong to other religious organizations and churches kuti ngati dziko kupita chitsogolo tilire modern? Choyambirira tinene kuti zoonadi zomwe zachitika zakhuza Amalawi tonse and the emotions are very high and there pali zambiri mafunso osiyanasiyana amene mwina tilibe mayankho koma pempho lathu ndira kuti pa nthawi ngati iyi Amalawi tiyende limodzi tisatayane komanso tisachite zinthu moononga for we still have a future. We still have a nation to take care of. We still have let's think tiganizire za ana athu zikulu zathu. Life is continuing. Tiyeni pa nthawi ngati iyi festre tiyeni tionesese kuti tideke tipereke mpata to my processes otachitike and we want to even request the government especially in areas of investigations because that's where people really want to know what happened let that be agitation speed up kuti zimenezo Amalawi amve chenicheni chomwe chinachitika koma tiziwe kuti Mulungu amakonda dziko lathu ndipo God has a purpose for our nation. Mulungu andicholinga ndi dziko lathu ndipo tisataye dziko lathu kuononga dziko lathu tiyende limodzi ndi Mulungu amene ali ndi purpose for our nation. So choyamba tigwirizane tiyeni tisunge mtendere ndi bata pa nthawi ngati zinthu zochita mwankwiyo pasogoro umazachita regret sizimangirirayi tikudziwa tosefe kuti ndife osweka kwambiri koma tiyeni tizigwire komanso tionesese kuti tisawononge zinthu tisawonongane tisaphwanye dziko lathu tiyeni tosefe deke komanso together with the authorities tionesese kuti zinthu zomwe ziyenera kuchitika zikuchitika komanso pa nthawi ngati moment ngati iyi aningi ndikoyenera kuti tionesese pomwe tikulira atsogoleri athu kwambiri vice president tichite mwaulemu
tiperekeze vice president athu in a dignified way. And I'm sure he would love, if he was around, he would have been happy to see a united nation, a united country, a peaceful country, rather than a divided country because of what has happened. Yeah. Chabano Reverend, tisanamalize ndingokupasani mpata kuti tili munyengo yolira aliyesa amathandi kukhala ndi mawu otsiriza kuti ayankhule komano mwina representing EAM komanso pa inuyo ngati Reverend Nkandawire mwina mawu omaliza ngakhale utani. Mawu omaliza ndakuti ifeyo ngati amipingo kwambiri ngati Evangelical Association of Malawi ndife okhuzidwa ndi zomwe zachitika mwakuti tikupempha amalawi tonse tigwirizane pa nthawi ngati iyi komanso mwapadera ndifuna nditengerepo mpata kupempha amalawi kuti tiyeni tipempherere dziko lathu mwakuti chifukwa cha zimenezi tikupempha onse akhristu onse Malawi muno anthu akufuna kwabwino kuti kuyambira lero mpaka pa 14th of July tikhale ndi mwezi umodzi wongopempherera dziko lathu chifukwa pali zambiri zomwe tsopano zikukhala ngati zikugwedezeka mu dziko lathu. Pali choyambirira tiyeni tikumbuke kupempherera umodzi tipiti mu dziko la Malawi tiyeni tipempherere mtendere komanso tipempherere mabanja onse amene atisiya kuti Mulungu akhuze ndi kuwalimbikitsa pa nthawi imene iso anzathu amene ali mboma ngakhale ma political parties osiyana azakhala akupanga ziganizo several decisions zomwenso zikhale ndi implications in terms of the future. Ndeno tikufuna kuyambira pano siku la lero tipemphere tikumane machalichi tikumane manyumba ngati mwakhuzidwa tiyeni tigwade pamaso pa Ambuye chifukwa Mulungu wathu akonza dziko la Malawi. Ndeno tikupempha kuti Sunday ikubwerayi mu malo onse opembezera tiyeni tikhale ndi nthawi yapadera kupempherera Malawi. Mulungu amakonda Malawi ndipo akonza dziko lathu koma tiyeni tipitirize kugwirizana ngati mtundu wa Malawi ndi kumanga umodzi kusunga mtendere ndipo kupemphera kwa Ambuye kuti alowererepo pa zonse zomwe zikuchitika m'dziko lathu pa nthawi ngati. Chabwino Reverend Nkandawire ndikuthokozeni kwambiri poti munabwera kuzakhala nafe mu program imeneyi. Tathokoza kwambiri kuti mwatiunikira mmene munagwirira ntchito nda Vice President Malemu komanso kupita chitsogolo ngati dziko kodi titani kuti mwina chizungu chomati legacy yawo ipitirire komanso mwatilangiza kuti ngati dziko nthawi pamakhala ma temptations osiyana mpofunika kuti tidekhe tisire ndithu authorities atamange ndikukonza zonse bwinobwino. Zikomo kwambiri Reverend Nkandawire. Tathokoza zikomo. Amene wanditana Reverend Nkandawire kuchokera ku EAM imene ndi Evangelical Association of Malawi kutiuza zambiri za mbiri ya amene akugwira ntchito ndi Malemu Vice President komanso zomwe aphunzirako ndi zomwe tiyene ophunzira ngati dziko komanso kupita chitsogolo kuti kodi tizikhala motani molikonda makamaka molikonda dziko lathu lino. Ndiye tichitako ndithu ka break pang'ono koma programu ikupitirira ndithu tindi zambiri zoti tigawane tsiku la lero. Ndiye pakadali pano tingoonera nyimbo iyi tikabweranso tikhale tikupitiriza ndi programu yathu imene ndithu tikupereka ulemu wapadera kwa Malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Uli tijisoni, joliri.
takulandiraniso ku program yathu yapadera imene ndithu tayichita dedicate ku makamaka kuona life makamaka moyo wa malemu Saulos makamaka Dr. Saulos Klaus Chilima amene ndithu anali mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndi program yathu ikupitirira komanso tikuziwa kuti achilima anapanga ndithu zinthu zambiri zisinthe mdziko lino. Ndi ma reforms zimene munali zambiri zimene amakamba zimene amafuna kuti zisinthe mdziko lino. Ndiye anakambapo zinthu zambiri zinokati za mindset change, kusintha kaganizidwe ngati mtundu wa Malawi kuti kodi nthawi zina zinthu zimapezeka kuti dziko silupita patsogolo chifukwa kuganiza molakwika. Dziko likukanika kupanga zinthu zina, likukanika kukhala ndithu lozidalira pa chuma ndi zina zotero chifukwa chokuti ainaka dzikofe tikumaganiza molakwika. Ndi achilima anali mawu awo nthawi zonse kunena kuti pakufunika mindset change, pakufunika kuti tisinthe kaganizidwe kathu ngati Malawi. Ngati maganiza mu 1958 ka 1960 ndi mete kaganizira mu 2024 ziyenera kukhala zosiyana. Ndiyo ndithu amakhala kuzikamba kwambiri zinthu zimenezi komanso zina zosiyana kuti mwina ogwira ntchito mboma amayenera kumapanga izi kuti ntchito za boma zisamasafale, zisamavutike, anthu akapita kuti akapeze mauthenga osiyana amayenera kuwapanga choncho. Panali zambiri zokhuza ma reforms zimene iwo amakhala ndithu akukamba kuti dziko lino lofunika tisinthe. Ndiye tinguonako zina mwa zimene ndithu amakamba ndithu zokhuza ma reforms amenewa komanso kuti ngati dziko tingagwiritse ntchito motani. Poyamba kutero kuti lero tikumalizitsa makhanso a Central Region chigawo chapakati tidayamba mulungu wathu alolemba ndi makhanso a mulilongwe lero tili kuno kudedza. Nkhani imene tingafotokoze poyamba ndiyo kuti ndi zochititsa chidwi kuti makhanso monse anthu onse amene ali pa khanso nkhani ya marifomu akuidziwa ndi chinthu chochititsa chidwi komanso chosangalatsa. Pachiwiri ndi kunenanso kuti mmene taonera ayambapo kuchita zimene tinagwirizana. Ndikuti ayambapo kuchita zimene agwirizana chifukwa chonena kuti marifomu sadzatha tidzipangabe chifukwa nyengo ndi nthawi zimasintha. Pachifukwa ichi nafenso tikuyenera masintha mmene timachitira zinthu. Ndiye zikuyenda ndithu makhanso osiyanasiyana taonamo zinthu zochititsa chidwi, ena mmene amagwirira ntchito, ena ma project amene akuchitika mmenemo. Kuno kudedza taona zinthu ziwiri zochititsa chidwi mmene akulima kuti azidyetsa anthu kuchipatala. Chipatala cha Dedza chikhale chodziyimira pachokha ndipo akulima chimanga ndi nyemba kumene kuti ayi zinazi tikaseva ndalama zimene amatipatsa kuboma titha magula mwina nyama kapena mazira kuti anthu apa Dedza pano odwala apezeke kuti utsogolo kuno tizisamalira moyenerera. Zimenezo ndi zinthu zopatsa chidwi. Ndiye mwachidule tinene kuti zinthu zikuyenda tikusuntha. Pali zina ndi zina zimene zili zotsamwitsa koma nchifukwa chake tilipo kuti pakamapezeka zinthu zimenezo tiziunikirana tonse pamodzi timapeza mansa kuti ndondomeko imeneyi ikhazikitsidwe ikhazikike m'Malawi monse muno. Ndipo zolinga zimene tinayi nazo kuti tisinthe kagwiridwe ntchito kamboma zitheke mokomera mtundu wa Malawi. Zoonadi chitsanzo cooperative pachimbiya poyamba tisanabwere kuvuto limene ali nalo ndikuyamikira kuti pamene paja pakuchitika zinthu zochititsa chidwi kuti ndi anthu amene tikhonza matenga ngati anthu akumudzi. Mwina ena timaona ngati anthu am'midzi kapena anthu amene amakhala kumudzi ndi anthu osazindikira. Koma pamene paja pakuchitika zinthu zochititsa kaso, ulimi wa ng'ombe za mkaka poyamba ndi mkaka umene akugulitsa komanso taona kuti akupangapo yogurt pamenepo. Ndipo ali ndi masomphenya okuti apange agule makina oti awathandize kuti yogurt amene akupanga mkaka umene akupanga pamene paja azipanga mogwiritsa ntchito njira zamakono. Nkhawa yawo inali yonena kuti mkaka umene amagulitsa ku makampani amene amagula kulilongwe amagula pa ngongole ndiye kuti amayenera kumalipira pakatha masiku 30.
koma zikuoneka ngati makampani ena awiri, ena miyezi 3 sadalipire, ena miyezi 2 sadalipire, ndipo tinamvera limodzi pompaja kuti alimi aja anali ndi nkhawa kudandaula chifukwa zimene zimathandiza atapezeka ngachepe atumizana ku sukulu, ena amaoneka kuti ndi ma school fees amene mwina sanalipire chifukwa cha ngongole ngati imeneyo. Ndiye titenga uthengawo kudzera mu channel choyenerera kuti tione mmene angathe kuwathandizira, mmene akugwirira ntchito pa chitsanzo paja ndiofuna kuwalimbikitsa osati kuwafowoketsa, chifukwa kusalipira ndi kupha kumene. Ndiye kuti tiwononga zimene zikanathandiza kuti dera limene litukuke, komanso anthu achitsanzo cooperative, komanso kupitirira ponse paja tingoyerekeza ndi pachimbiya paja nkhani imeneyi ya mafactory itati tipite nayo patsogolo, tithandiza kuti anthu ambiri akhale odzimira paokha. Awo ndiye ndi mfundo imene tinamanga tonse ngati mtundu wa Malawi mu masomphenya athu aja a Malawi 2063 amene a president anakhazikitsa mu January 2021. Ndiye kuti anthu ngati sitikuwalipira ndalama zawo tikupha. Ndiye kuti ndi masomphenya amene ndi 2030 yemwe sitingafike, chifukwa chonena kuti anthu ena ake mamutiti asapote tikuwapondereza. Ndiye nkhawa zimenezo titule malo oyenerera kuti anthu ndalama zawo apatsidwe. Kungowonjezera kunena kuti ndikusowa chilungamo kuti anthu munatengera katundu ndiye musalipire. Ndiye ife tingolimbikitsa kuti anthu alipidwe, komanso pali malamulo ache amene amayenera kutsatidwa ngati anthu asakulipira ngongole kuti anthu awabwenze. Ndiye mwina tsogolo kuno popeza khanso ilipo tizinkatumaonekerana kuti anthu akapanda kutere mukhoza kutsatirapo njira izi 1 2 3 kuti anthu ngongole zimene ali nazo azibwenze. Izo zikhoza kukhudza makhanso onse a Malawi muno osati kudedza kukha kuno. Ndimene ndithu mmene amachitira malemu Dr. Saulos Chilima pa ntchito ndithu yokhuza ma reforms. Iwo anali ndithu mtsogoleri amene anali patsogolo kwambiri kukamba za ntchito zimenezi, komanso pofuna kuti zisinthe m'madera osiyanasiyana. Ndi kwa amene mwangotsegula kumene Zodiac ndi program yapadera imene ndithu tikukumbukira malemu Dr. Saulos Chilima, komanso tikukamba ntchito zawo zimene anagwira mdziko lino, komanso anthu amene anagwira nawo ntchito zosiyanasiyana. Ndiye si zinthu zobisa zokuti anthu ambiri amachita nawo chidwi malemu Chilima chifukwa cha ntchito zawo zimene amagwira, komanso mmene amagwirira ntchito, komanso mmene amakhalira ndi anthu ambiri amachita nawo chidwi. Ndiye tinapereka mpata kwa Malawi kuti atumize ndithu mauthenga awo apadera amene amazijambula ndithu ndi phone kupereka uthenga tribute kwa malemu Dr. Saulos Chilima. Zinthu zotere zikachitika ndizoti tonse sitingayankhulepo, koma zimafunikabe kuti pamene papezeka mpata tiyankhule. Zimathandizanso kuti tipite chitsogolo, mchizungu amati zimathandiza moving on zikatigwera zovuta ngati zimenezi. Ndiye tione ena mwa Malawi amene anatitumizira mauthenga awo. Dr. Chilima, munthu olimba mtima, munthu okonda dziko lake, munthu amene anali ndi masomphenya ofuna kusintha landscape ya ndale za kuno ku Malawi, munthu amene watiphunzitsa ife achinyamata kuti tikhale olimba mtima komanso kutenga gawo muzochitachita za ndale za dziko lino. Kotero kuchoka kwake kwazetsa chipinjo komanso nkhawa kwa ife achinyamata amene tinali kulowa ndale kutenga mbali chifukwa cha masomphenya amene Dr. Chilima anali nawo. Kotero ngati dziko komanso ngati chipani tilokhuzidwa komanso kulira chifukwa cha kuchoka kwa mtsogoleri amene anali thandizo nthawi ya mavuto, amakhala nafe, ndipo kunyengo imene tayenda naye taphunzira zambiri. Muse bwino, muse mumtendere olemekezeka vice president komanso president wa chipani cha UTM. Tidzakusowani, Ambuye alandire mzimu wanu. Amen. It is a sad moment. As a country, we have a big loss because Dr. Saulos Chilima was a great man and a future leader for the youth. My condolences to the family.
Dzina langa ndi Isaac Phiri, ndifuna ndipepesa nditupa imfa imene ya Vice President Dr. Saulos Chilima ndikukuza kwambiri tikuweka Mulungu ndili mzimu wa sikola kubunguruyo uchola kunzuzu ndikulira kufa kwa Dr. Saulos Chilima, mzimu wawo usemumtendere. Amen. Dzina langa ndi Maxwell Chinguwo kuno kwakaleka kulilongwe. Ndikupepesa kwa onse ofedwa kubanja la Dr. Saulos Chilima komanso amalawi onse. Mzimu wa Dr. Saulos Chilima usemumtendere. Zikomo. Ife monga amodzi mwa anyamata ogwira ntchito ku Israeli tikupepesa kwambiri ku mtundu wonse wa Malawi. Tikupepesanso kubanja la Chilima komanso tikupepesa onse otsatira chipani cha UTM. Poposaposa tikupepesa amene Chilima amene aluza bambo akulula, komanso tikupepesa kwambiri mabanja onse amene akhudzidwa pa ngozi imeneyi. Ife kwathu ndikulira chifukwa chakuti Achilima anali munthu yekhayo amene amatilimbikitsa ife achinyamata, ndipo timakumbukira ndi mawu awo amene amanena kuti osafoka, osaopa, komanso osatopa. Mawu amenewa amatikhudza kwambiri ndipo amatilimbikitsa ife achinyamata. Imfa ya Chilima tilibe chonena, yatiliza. Ineyo ngati mano ndala kuchokera kuno wale wanu Ulongwe. Achilima ndikuwakumbukira pa zinthu ziwiri zitatu. Choyamba, he was energetic pandale za kumalawi, being munthu wachinyamatabe, anyamata ambiri tinamukonda, and anasintha the way ndale za kumalawi zimachitira. Silinamvekwa Achilima pamsonkhano kunyoza kwa anthu mmene amapangira anthu ena ayi. Fundo zawo it was best ndi zimene azachite, so tikudandaula kwambiri. Komanso inali hope imene amalawi amayembekeza kuti pangatalike pangatani Achilima azalamulira dziko lino. Sobe ndi zinthu zokhudza, ndi zinthu zodandaulitsa kuti chimene amalawi ena amayembekezera sichinakwaniritsidwa. Komanso ni munthu amene dziko lake amalikonda. Tikumbukira atangolumbira komanso ndikukhala I think minister anatamangisa za reforms zimene anthu ambiri anaziyamikira, komanso amalimbikisa mindset change zimene kumalawi kuno linali vuto lalikulu. So takuzika tadandaula more especially ndimene apitira. We didn't expect kuti akozopita in such tragic way ndi anthu ena amene afanawo limodzi kumabe. Mizimu yawo usemumtendere. On behalf of Horizon Ventures Limited and the entire Youth Empowerment for Sustainable Development Organization, I would like to extend our heartfelt condolences to the entire family of Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, who was the Vice President of Malawi, and to the entire nation of Malawi. As the President of the Youth Empowerment for Sustainable Development, I stand with our nation in mourning this tremendous loss. Dr. Chilima was not just a leader, he was a visionary dedicated to the progress and development of Malawi. His efforts to empower the youth have left an enduring impact on our society. His commitment to good governance, economic growth, and social justice inspired us all as a youth. For the youth, he was a beacon of hope, encouraging us to dream bigger and strive for better excellence. His passing is a profound loss to the youths, but it is also a call to action for us to carry forward his legacy. We must continue to work towards the sustainable development goals he championed, ensuring his vision for a prosperous and inclusive Malawi for all of us. In this moment of grief, we must be united and support one another. Our thoughts and prayers are with the families affected by this tragedy. May the soul
of our right honorable Dr. Klaus Chilima rest in eternal peace. Nevin Mpira Blantyre tamva desire kuzika kwambiri tubebesa kwambiri kwa madamu Chilima nthawi ino khala olimba mtima tinawo limodzi mmapemphero komanso mabanja onse amene ngozi imene yakwera mizimu yonse mutendere. Ine dzina langa ndine Themba Bwanani Blantyre kuno mafuna ndipepese makamaka kubanja la marehemu Chilima makamaka akazi amene amasiya komanso family yawo komanso ndimafuna ndipepese dziko lonse la Malawi kuti tata ya munthu afunikira kwambiri amene monga ife achinyamata timayembekezera kuti amene atitsogolere mtsogolo muno komanso tipepese kwa anzathu achipani cha UTM pa nthawi inoyi imene ndithu ataya munthu wawo amene kuti mtsogolo wawo ofunikira pepani. Ndili ndi chisoni kwambiri chifukwa cha zovuta zimene zatigwera monga dziko komanso ine monga munthu. Ndikupepesa kwa Amalawi tonse komanso kwakukulu chipepeso changa chikupita kwa madamu Mere Chilima. Izi zatigwerazi ndizoopsa kwambiri, zinthu zimene ambiri sitikukhulupirira yayi. Mulungu akhale nafe mu nthawi ya chisoni imeneyi. Zina langa ndi Harrison. Nindokhudzika kwambiri ndi imfa ya Dr. Saulos Chilima. Kwambiri for the vision he had to the youth. Mzimu wa ose mutendere. My name is Alexis Chirongo from Blantyre, Nigeria. Since I heard the news of the missing aircraft that her current vice president have been in shock up to now, I don't know if I'm feeling like this. I don't know about the family and the police people, the relatives or the parents or the likes. I really feel sorry. The good God continue comforting us as we mourn as a nation. We have lost a very important person who has personally been inspired by him since 2018. I've been following Dr. Saulos since 2018. I learned much. Whenever he appeared to be a man who had courage, a man who was strong enough, a man who had a mindset that was to transform our nation. As we continue mourning, let's become and wait upon justification by God Himself. God bless you. Amene ndi ena mwa achinyamata amene anatitumizira mauthengawo okhudza imfa ya malemu Dr. Saulos Chilima. Ambiri anali ndi chiyembekezo achinyamatawa kuti ndithu kukhala ngati kuti munthuyu ali ndi masomphenya, anali ndi masomphenya zambiri amapanga ndithu zimene achinyamata ambiri amakhala akuziona m'mutu mwawo akamaphunzira akamagwira ntchito kuti ndimafuna nzafike apo. Nde ayi ndithu inali ngati ndithu tochi yokuonetsa mundima kuti khala ndithu mudzere uko malo modzera uko. Ndi nthawi ija ndinazakamba ndithu za public reforms amene ndithu amayendetsa kwambiri Chilima. Komanso sanasire pompo yaye anayamba nokumapita m'madera osiyanasiyana kukaphunzitsa anthu mwapadera ndithu mikumano ija amati public lectures kuphunzitsa ndithu gulu la anthu okhala malo ena ake za ntchito ena ake kumene ingamayendere. Ndiye Dr. Chilima amapanga ndithu anapanga public lectures angapo makamaka imene titakuonetsena apa ndiye imene ankakamba zokhuzana ndi mindset change. Iwo ndithu ankaziwa kuti vuto lalikulu limene lilipo la Malawi makamaka ndithu achinyamata ndikaganizidwe. Ndi malemu Saulos Chilima, Dr. Saulos Chilima ndithu anapita malo osiyanasiyana kukapangitsa public lecture pa nkhani ya mindset change, kusintha kaganizidwe. Ndi tete tingoona ndithu zomwe analankhulapo ku public lecture imene ndithu anapangitsapo mdziko lino. Alepo ambiri, alepo angapo koma tangosankha imodzi imene ndithu imakamba za mindset change kuti timve kuti kodi kupita chitsogolo zimene ankatiphunzitsa iwowa tingazigwiritsa ntchito motani. Let's associate with people that have got that positive mindset, successful people. Even back in school days, if you want to be good at math,
you spent time with people that were good at math, not people that were good in English or French. So the point here is, let's associate, let's create models, role models as we grow. Who like or dislike change? And why will they dislike the change? Obviously, first is insecurity. But guess what? The only constant in life is the change that we fear. Let's automate this system. The first question is, how many people are going to be fired? For goodness sake, let's ask the question, when we automate people, how many people are we going to train to run these machines? You're creating jobs. You're not firing people. Fear, resentment. We need to associate with those people that have got a progressive mindset. Is it all just about mindset? Or is it about consolidation? Or is it actually about both? It is correct to say your mindset is the most important single ingredient in the formula to success. We can be prophetic all we want, but it is the attitude to say, here is the prophecy, then we are going to make sure that the prophecy happens. We should train our minds to see good in everything positive. And therefore, like I say, literature, that review is there for all to see. Many people here are scholars. They can go and do their own literature reviews. I would like to now bring us back home, closer to where we are. What things should we be changing? At this point, I'll be talking about what I think are the common issues in our country that if we don't pay attention to, perhaps one day, and I have said this many times, one day we should agree to delete the word development from our discussions. Because unless we change the way we think, unless we change our attitude towards success, we perhaps will not be achieving very much. However, the reason is not to be here standing and be a prophet of doom. It is actually to challenge all of us to rise up and think different than we have done hitherto. The change we talk about, the transformation we talk about, the reforms we talk about, the development we want will not fall from heaven. It is going to be done by the people that are here, the people that are listening, the people that are watching, the people that Chilima was talking about. And those people are the people of Malawi. We need to move away from this mindset where everything that we see, what we think is good, is foreign. A healthy dog is galwa chizungu. As if you can't have a healthy Malawian dog. A tasty chicken is ngugu ya chizungu. Drinking juice amakhala moyo wa chizungu. We need to free ourselves from that bondage. We can do good things and others can copy. And we should move away from this attitude of undermining ourselves, undermining what we're capable of doing. As a people, as a nation, take risks in the company of others. Easy sizingateke. Try something new. Walk the uncharted waters. Try new territories. Try new boundaries. Think realistically about time and effort
And finally, take ownership over your attitude. Don't continuously pass the buck. See negomandiao. Take ownership. And therefore, what is mindset change? It is the departure from one's common or usual thinking style, the change in your beliefs or something in your mind. You surely can change your mind. We will not solve problems with the same kind of thinking that we used when we created them. Try something new. Let's challenge the status quo. There will be no other group of Malawians that will come to run this country for us. They are here. You are here. The ones who are watching and listening, it's us. These are the Malawians who will transform this country. There won't be another state. We are not in transit, by the way. This is our God-given land. When we say, how are you going to heal Malawi? And the question is asked either to me or to the president. The impression created is as if one doesn't want to be part of that process. Now, leadership is it's a collective. And all of us must then say, we have got this issue in Katabe. Here is the proposal we are making for us based on what we understand. We think this is how we are going to heal. Yes, there is the Ministry of Civic Education and National Unity. It is there, but even if it was, it's one minister and a team. It's not just them. It is all of us. How do we heal? So, in finding the solution, don't ask the question, how are you going to do this? How do we collectively resolve 1, 2, 3? Better yet is to say, for this problem, we have seen it for so many years. Here is what we think is a solution. We try it. If it doesn't work, we try something else. But we continue to try until we find the right solution. Yes, and these are not nice things to be saying, because when you go out there, these are very emotive issues. I have been in both places. They are very emotive issues, and we can't downplay them. But the point I'm making is there is commitment to resolve such issues, but better yet, those that think have got better solutions, not that we don't have, but those that want to be part of the process of healing, all of us. I mean, a patient, first of all, doctors will say, we care, God heals. A patient will heal, not just because the doctors and the nurses are taking care of them, but because their friends and family also go to cheer them up. And then I've not been abandoned, I've not been condemned in this hospital, and then they get encouraged and they heal. So as we go through that healing process, I want to encourage us not to be bystanders. We should be part of the process. Yes, 1 or 2 people may lead, but all of us must be moving towards the same direction. We mustn't dissociate ourselves or detach ourselves from the process of finding a solution. Take risks in the company of others. Try something new. Walk the uncharted waters. Try new territories. Try new boundaries. Think realistically about time and effort. And finally, take ownership over your attitude. Mene Vice President Saulos Klaus Chilima malemu nditu amapangira ma public lectures awo kuphunzitsa za mindset change ndi zina zambiri. Ndiye tikudziwa kuti amakamba zambiri ndithu ma public lectures amenewa kumene nditu even anthu opita kukamvera
amapita ndithu akuluakulu makampani osiyanasiyana ngati pamene timaonera ndithu nthawi imene ankapanga public lecture imene itaona kuti president anali konko ndi ndunaso zina zinali konko ndi akuluakulu ena analinso kumene kusonyeza kuti zomwe zinkakambidwa kumene kuku zokhuza mindset change zimene ankaphunzitsa malemu Dr. Saulos Chilima ndi zinayi zinthu za nzeru komanso zofunika kuti Malawi wina aliyense azikhala akudziwa komanso azikhala akumapanga zinthu zolondola kuti dziko lino lipite patsogolo tsiku ndi tsiku. Ndiye chaposekedwa apa ndikhale ndikuyankhula ndi mmodzi mwa awoyimba ndithu mdziko lino amene ndi timati Fredo Kiss koma dzina lake ndi Penjani Kaluwa amene ndithu ndi wachinyamata amenenso amayankhulira achinyamata pa nkhani zosiyanasiyana. Tikhale tikumva kuti kodi zomwe zatigwerazi ngati achinyamata amene ndithu anzathu aliko mbali imene mwina amayandikira anzathu andale zakhuza bwanji kupita chitsogolo ngati achinyamata mdziko lino kodi tingatani kuti tidzakumbukire bwino ntchito zimene ntchito komanso zitseko zimene anatsegula malemu Vice President Chilima. Ndiye posekedwa apa tikhale ndithu tikulowa mu gawo loyimba loyankhula mafoni limene tilankhula ndithu ndi mmodzi mwawo ndi Penjani Kaluwa amene amadziwika ndi dzina lokuti Fredo Kiss. Ndiye chomwe mungachite takhani pomwe. Zinanga ndi Ashikire Mwakisulu ndi mmodzi wa anthu opanga zisudzo zapakanema mdziko lino komanso ndine mtsogoleri wa Film Association of Malawi. Tabwera pano ndi uthenga wachisoni makamaka kupepesa kumabanja anthu onse amene atayika pa ngozi ya ndege imene idachitika mande lapitali. Ndege imene ndi yomwenso idanyamula amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Dr. Chilima anali mtsogoleri wa masomphenya, anali munthu amene ifeyo monga industry ya film timamuyang'anira kwambiri, kumunyadira komanso kumutsatira. Amabwera kutithandiza munjira zosiyanasiyana, kutipatsa uphungu komanso malangizo osiyanasiyana kuti industry yathu ipite patsogolo. Tikupempha Mulungu kuti awakhudze mabanja onse amene ataya azibale awo pa ngozi imeneyi ndi munyengo yowawitsa ngati imeneyi. Mizimu ya Dr. Saulos Klaus Chilima komanso anthu onse amene ali nawo pa ngozi imeneyi iwuse mu mtendere. Amene ndithu analinso mmodzi mwa azisudzo ameneyi dzina lake ndi Ashikire Mwakisulu amene amachita muchizungu timati acting ena amachita zisudzo zosiyanasiyana. Ndi amene nanenera mucha kuti tikhale tikuyankhula ndi Penjani Kaluwa kumva ndithu zambiri za momwe imfa ya Vice President yaukhudzira monga wachinyamata komanso chinyamata amene amafikira uthenga wake amapereka uthenga kwa chinyamata kudzera mu nyimbo komanso zina zimene amakhala ndithu akuchita ngati wachinyamata. Penjani ndikulandire ku program yathu yapadera. Ndikudziwa kuti nthawi imeneyi ndi nthawi yovuta kwambiri, ndikudziwa kuti ndi nthawi yovuta kwambiri ku dziko la Malawi. Mwina ngati nyamata amene umafikira achinyamata kudzera mu nyimbo komanso umacheza nawo mu njira zosiyanasiyana, imfa ya malemu Vice President Dr. Saulos Chilima yakukhudzani motani? No, ngati nenda kukhuzika kwambiri ngati ndi mmodzi mwa anyamata okhuzika kwambiri. Takhuzika kwa ngati anyamata Dr. Saulos Chilima nanso wachinyamata komanso I think anapanga inspire anyamata ambiri kuti no ndizotheka kupanga zinthu beyond my expectations yes? Beyond my set expectations kuti no because that's what panga now participate mu zinthu benefit mona ngati kuti si zathu ngati anyamata. So takhuzika kwambiri because tinaso ndi chiyembekezo kuti mtsogolo Dr. Chilima apitiriza kukoka anyamata, apitiriza kuunikira anyamata, apitiriza kutsogolera anyamata. So
ife zimenezo zatikhuza moti ndifodandaula, zatikhuza moti ndifosweka mtima, zatikhuza moti ndifeolida, zatikhuza kuti moti ndifodabwa ndi mafunso ochuluka komano mayankho tilibe. Chabwino Penjani, a vice president amakhala kwambiri akutsogolera achinyamata kuwaunikira kuti kupita chitsogolo ngati dziko kuti lisinthe dzikoli pafunika zinthu zambiri. Amakamba zinthu zokhuza ngati mindset change, komanso panali zinthu amakamba zinthu ngati zofuna kulimbikira ntchito kwambiri for you to get the results you're looking for. Ngati achinyamata tikudziwa kuti we are broken at the moment, tikulira imfa ya a vice president, komano kupita chitsogolo. How can we carry his legacy? No, the legacy gets magnified, Panova. Legacy no ikula kwambiri. Legacy ya baba ito ikula nyamata amene tikuona ngati kuti imfa ya Dr. Chilima ili ngati kudzala leo ya maitia sosiyo amene mwanenawo. Siku limene tikayika Dr. Chilima ikakhala kuti officially tikuyidzala na mbewu ito. So mbewu iyi iphukira, mentality iyi iphukira, ziwindi izi ziphukira, magana awo aphukira, komano ziwindi izi ndizotani, magana awo ndotani, ziwindi izi zoti ndibweza kuswelera nyumba zakubereni. Magana awa sindoti magana ine ndipange magana kuti ndifuna ndipange zinthu zoyipa ayi. Magana awa is the audacity kuti we can do better. Magana awa ziwindi zizi zoti no, we can be better human beings. And the youth in Nyamata, we are a generation who are responsible for the rights and the wrongs zinazochitika mdziko lathu, msociety mwathu, mcommunity mwathu, mmuzi mwathu. Chabwino ndithu Penjani, ndathokoza kwambiri kuti unatenga nthawi kuti tiyankhulane mu program imene ndizoti nthawi imene ndiyovuta kwambiri kwa chinyamata, koma amene waneneramu kuti tiyenera kupitiriza ntchito zimene amagwira Dr. Saulos Chilima ndi cholinga chokuti masomphenya amene anali nawo a dziko lino komanso pa chinyamata azipitirira kuoneka ndithu kwa mtundu wa Malawi komanso kwa mibadwa ina imene ikubwera ndithu mbuyomu akutitsogolera. Penjani, ndikuthokoza kwambiri kuti unatipatsa nthawi kuti tiyankhulane. Zikomo kwambiri. Amene ndi Penjani Kaluwa, amadziwikanso ndi dzina lokuti Fredo Kiss, amene ndithu amalankhulaso achinyamata pa zinthu zina zambiri zimene zimachitika mdziko lino. He's one of the active creatives mchizungu timatero, amene ndithu amakhala akuchita interact ndi achinyamata. Ndiye program imene iko amene mungotsegula kumene ndi program yapadera imene tikukumbukira moyo wa Dr. Saulos Klaus Chilima, komanso tikupereka mpata kwa mabungwe anthu osiyanasiyana amalawi amene kuti mwina tipereke tribute kwa Dr. makamaka malemu Dr. Saulos Klaus Chilima. Anasintha miyoyo ya anthu ambiri, anakhudza miyoyo ya anthu ambiri, zimene zizofunika so kufunsa koma reaction makamaka komanso kukhudzidwa kwa dziko la Malawi ndi kumene kutionetsa kuti munthu amene anakhudza ndithu miyoyo ya anthu ambiri. Ndiye ndinazanenapo nthawi ina kunena kuti kwa amene mukufuna kuti mutumize utenga pali message pa Zodiac online, ikuwuza ndi zochita kuti utenga wamukhoza kutumiza modani, mukhoza kupanga choncho. Komanso kwa amene ndithu muli achinyamata mabungwe osiyanasiyana tikufikirani kuti nanunso muthe kupereka utenga wanu mwina osiriza mu nthawi imeneyi, nthawi yovuta ngati imeneyi. Ndiye tibwererenso ku nyimbo pena zimati zikatigwera chonchi moyo wa munthu, nyimbo zimatha kutipangitsa kuti tivomereze komanso mwina kupita patsogolo tichilandire motani. Ndi timvereko tionere nyimbo imakamaka imene ingathe kutipasa chilimbikitso komanso kutipasa chikhulupiriro
ndithu nyimbo imene kuchokera kwa Alan Ngumuya imene akuitcha kuti tidzikumbukira, ndithu kutikumbutsa kuti pa dziko lapansi pano pena pake ndi pa temporary koma tonse tili pa ulendo ndithu. Ndiye ndikhulupirira nyimbo imeneyo ndi yatanthauzo mwatulapo ziwiri zitatu, komanso pakadali pano ndi nthawi yokuti ndikutsanzikeni ndikuthokozeni kuti munali pamenepo ndithu kuonera program imeneyi imene tinachita dedicate kwa malemu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima. Tayankhula ndi anthu osiyanasiyana tapereka komanso mpata kwa Malawi kuti ayankhulepo kupereka uthenga wawo wa maliro ndithu kukhudza maliro makamaka timatero. Ndiye malo mwa producer wanga Ruth Chavula komanso technical director ndithu David Chapita komanso team yonse imene imapanga ntchito imeneyi Aida Mwambazi, Zweli komanso ndithu executive producer Nakali Manjolo, ndingo kuthokozani kuti zikomo kuti mwagwira ntchito kuti program imeneyi iteke anthu aonere komanso ticheze ndi mabungwe osiyanasiyana.